Yesu nkundire aya makuru dutangure neza na neza. Yesu nkuru imaze imisi iri kiravugwa ngwa ku muririmvyi Sarabi canke Satubi inyuma yo kuva mu gisagara ca Dar es Salaam aho yari yamaze imisi ariko aramenyekanisha ibikorwa vyiwe canke agira media tour. Ni Satubi rero harashize imisi hariko haravugwa ngwa yuko igiteramo ciwe kitazaba. Bici rero ku mbuga ngurukana bumenyi vyaragaragaye yuko abantu benshi bagiye barandika amajambo canke amagambo yuko bariko ravugwa ngwa yuko igiteramo ca Satubi cari gitegekanije itariki 8 ukwezi kw'icumi na rimwe kosa ko ico giteramo kitazaba, ariko ihibambewe vyaciye bihinyuzwa na Empire Avenue Record Label ya Sarabi mu itangazo bashize ku mugaragaro. Haraheze imisi 4 muri iryo tangazo ryavuga neza na neza yuko ico giteramo kizaba. Muri iyo tangazo bamenyesheje yuko ico giteramo cari kuba itariki 8 ukwezi kw'icumi na rimwe, cimuwe kizoba ukwezi kw'icumi na rimwe umwaka w'ibihumbi 2026. Ariko muri iryo tangazo babandanyije bavuga yuko naho biruko umuririmbyi Satubi azokora igiteramo ciwe byitse mu Bubiligi ku itariki 8 ukwezi kw'icumi na rimwe umwaka w'2025. Benshi ndazi ko mumaze imisi mukurikirana urubuga rwa page ya Facebook ya Sarabi, mwarabonye yuko Satubi yerekanye yuko azoba agiye kugira Europe tour mu bihugu bitandukanye vya Europe. Muri iryo tangazo ndetse baragaragaje neza yuko ndetse Satubi azoba afise n'ibindi biteramo mu gihugu c'Ubufaransa. Igiteramo kizoba itariki 15 ukwezi kw'icumi na rimwe umwaka w'2025. Ico giteramo azoba